bueno, le voy a hacer una broma a mi amiga que se llama Evelyn. Bueno, le vamos a decir. Sí. Ya le vamos a decir. No sé por qué me mandó audio, ahorita no voy a lo mejor es algo privadito que me dijo. Bueno, ya, bueno, le vamos a decir que va a venir Maluma. Va a venir Maluma a Sendero a dar autógrafos. Le vamos a decir que va a venir autógrafos. Sí, es verdad. Me dijo una del grupo, o sea, una de los grupos que estoy 19. Y ya. Después le vamos a decir que sí. Le vamos a decir que sí. A ver qué me pone. Y ya. Después de eso le vamos a decir que sí. Ay, güey, ya no se le vemos. ¡Ay, no! Bueno, pero cuando es como me da la risa. Pero ahora le vamos a decir, oye, te tengo una mala noticia. Le vamos a poner. Le vamos a decir que es una broma. Es una broma. Estoy grabando. Es una broma. Ay, que me desespera. Me llega un mensaje. Oh, ya, ¿qué me va a decir? Bueno, no me contesta, qué gacho, no me contesta. Bueno, ya me está odiando. Pero me la vas a pagar. Bueno. Perdón. Bueno, vamos a hacer una videollamada a ver si me contesta. Que lo no me contestó. Contesta mi videollamada. A ver si me contesta así. Y si me quiere contestar, porque yo creo que anda muy enojada conmigo. No me contesta. Bueno, esta fue la broma de hoy. Ahorita me va a hablar a mí y va a decir, maldita, ¿por qué me haces esto? Es que sí estuvo padre la broma, la verdad. Y ya, mañana que vayamos a la escuela, de seguro se va a enojar y dice, oye, ¿por qué me hiciste esa broma? O ¿qué me llama? No sé qué me va a hacer a mí. Bueno, espero que les haya gustado esta broma. Nos vemos hasta la próxima. Espérenme, déjenme le hablo a una amiguita. Ya no sabe que estoy grabando. Llamada de voz. Sí. Volver a llamar, por favor, contéstame, amiga. No me quiso contestar.
O sea, ¿por qué no me quieren contestar mis amigas? Se siente gacho, ¿verdad? Que no te contestan y a mí no me quiso contestar. Bueno, ya, que se vaya. No, no me interesa. Ay, sí, pero no cuelgues. Ay, sí, pero no cuelgues. Ay, yo no cuelgo. ¿Qué onda? No está mal. ¡No cuelgo! Bueno, yo creo que algo tiene, a lo mejor porque estoy grabando. Yo creo que es eso. Bueno, está bien. Nos vemos hasta la próxima, chicos. Espero que les haya gustado esta broma. Nos vemos hasta la próxima. Espero que les haya gustado esta broma. Denle like a la broma. Y nos vemos hasta la próxima.